Ҫурхи ӑшӑ ҫанталӑк савӑнӑҫ вырӑнне тарӑху илсе килнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Коммунизм урамӗнче саккӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансем виҫҫӗмӗш эрне пӳрт тӑрринчен шыв аннипе нушаланаҫҫӗ. Вӗсем патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Вырӑн ҫинче матрас мар, витресем, кӗпе ҫумалли тазсемпе чашӑксем, ҫӗтӗк тумтир таткисем. Тулса пыракан савӑтсене Юлия Кононко кашни тӑватӑ сехетре пушатса тӑрать. Ку ҫуртра вӑл ҫемйипе 1993 ҫултанпа пурӑнать. Халиччен кун пек нуша курманччӗ тет. Вӑхӑтлӑх тӑванӗсем патне куҫса каяс патнех ҫитнӗ хӗрарӑм. Виҫерне ытла асапланатпӑр, ҫывӑрмастпӑр. Уже коридора тухатпӑр, наверное, ҫывӑрма кӗҫӗр. Все уже ҫавӑн пек асапланатпӑр. Никам та ним те тумасть, килмеҫҫӗ те. Крышӑна килеҫҫӗ вӗсем, тасатаҫҫӗ крышӑра. Тол-пит тӑваҫҫӗ. Вот тол-пит тунӑ хыҫҫӑн пуҫланчӗ те ҫакӑ. Кун пек пулман еще, капремонт хыҫҫӑн пулман кун пекки. Пӗрремӗш ҫул кӑҫал. Ку сӑнӳкерчӗке вара тепӗр хваттерте тунӑ. Карӑнтарнӑ ҫӗнӗ мачча шыв аннипе халь-халь ҫурӑласла ҫакӑнса тӑрать. Шӑтарнӑ хыҫҫӑн унтан ултӑ витре шыв тухнӑ. Халӗ маччаран анакан шыв чарӑнмасӑр тумлать. Ытти хваттерсенче те ҫакӑн евӗр лару-тӑру. Чылай пӳлӗм урайӗнче шыв кӳлленсех тӑрать. Кунта пурӑнаҫҫӗ ҫынсем вот мӗнле, мӗнле условисенче пурӑнаҫҫӗ. Ун шывӗ юхать, хӑвӑрах куратӑр. Вот унта юхать веҫ. Тӑррине тунӑ малта унта те тусах тунӑ, те тумасӑр тунӑ. Вот пӗлместпӗр. А кунтан опа, Опа! Кун уж мачча тӑрӑх кайнӑ. Так, свет, свет. Коммунизм урамӗнчи саккӑрмӗш ҫурта 1961 ҫулта хута янӑ. Ӑна пӑхса тӑракан Лента компанин тӗп инженерӗн сӑмахӗпе, пӳрт тӑррине вунӑ ҫул каялла юсанӑ. Апла пулин те паян шыв ҫӳлти тӑваттӑмӗш хута кӑна мар, подъездсемпе аялти хваттерсене те анать. Коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем ҫурт тӑррине тӗрӗс мар тунине калаҫҫӗ. Хальхи управляющи компание ку пӳрт 2017 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче кӑна куҫнӑ. Паянхи куна илсессӗн ҫак дом пирӗн управленинче шутланса тӑмасть. Срок тухнӑ. Срок тухнӑ пулсассӑн та кровля пирки ӗнтӗ каласшӑн. Хальхи вӑхӑтра илсессӗн кашни уйӑхрах, эрнерех тенӗ пекех эпир юрсене тасатсах тӑратпӑр. Кровльӑна ҫуллахи вӑхӑтра ремонт тума пулать тесе каласшӑн эпӗ. Ҫурт тӑррине юсиччен ӑна пӑхса тӑракан компание ҫирӗплетмелле. Конкурсра кам ҫӗнтересси хальлӗхе паллӑ мар. Юхӑннӑ пӳртре пурӑнакансем вара хваттерсенчи пурлӑха мӗнле майпа упраса хӑварасси пирки шухӑшлаҫҫӗ. Кун пек пулсан юсав пуҫланиччен ҫурт йӑтӑнса кӑна ан антӑрччӗ теҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Елена Михайлова, Владимир Синдеев.